March 2022 sini Bubagarani je kobong mung thamsa hanoi a khorong khnaunya sini takuk Rotom Deborma bo tini Bubagarani mothawo hapaja tini mo khumlungni main party office bo phainai join khlai phaika sinti pra mothawo bono lam thogo AGS oba hikeno burung kebang mo borok hanya bagi cai cobi tongo borok no boseng ang press ni bisingo barbar no mas horo hanya bagi ini orang mana ke sini YTF ni General Secretary Lemon Deborma tongo ti pramothani Biswajit Koloy Manov Deborma te sini kumulung amsani leadership tongoyo kumulung subjournal ni chairman borong gorang Kirpias Deborma bobo tongo Engke oba hakeno dol ka phaiman bagai bono lampogo khaka hamya pro tabu bo non busango tangi phaja tam ni bagai phaja mukisa sanai belai hambai nai to mai hasten lo borong thani bo puja no ani bai thang ngai khak samasi ba ya paro tai oro especially hama ya para busungo chine MDC tai sini Tibramo thane atom song ano khaka hama ya song mani bagai Special table ang belai ke hamai namu sungo joranam musangai dofa nitai sini wahani je sobano dofa ne halokno rumit langman bagai sakno belai ke sai dobui tongai sakno belai ke bedobui tongai sini bubagra bono buang jora hamai apa namu sungo dai sung saimano jorawo tenor bebak siwo sungo hawo tangsung ni bagai sungo hawo siri ni je lai bomano Tesini je reservation odo phane hamare ni thinangno sung yapa klangnan bagai je tabun osoba obono ang sakbai thang beleka puro norok siwo ang IBF yo sal kolokma samung tangkha tai ang primary level ni sim AGS poronto ang je samung tangai tongawo ang saktari ni samung tangai tongo omagin ang tinko bordam sungo je tibra mothan bisungtui bubagarani bisungtui tai joto adom tini mothani adom ro bisungtui ang saktari ni samung phainai odo phano busuk berarti ang saktung ya pariman abang sak mabedok nai tenor tende ko kasana musungo sungo jorawo actually sengaro kisa uru kisa tongne ojora liya seng sana musung ma ke mosong seng sini je askai paithan jorawo phano seng thanjak ma liya hangke thanjake seng samung tangma liya hangke baksa ke seng jabre semai hangke sini salsa jogni jora phaigla abon baga wansukka jora phaigla abon baga wansukka horoksa o hane bubagrani logiwo bubagrani sini khoma jagawo ang khorsa samung tangnai ngai otok phani khorsa tipra sangai bono subanan bagang belake ang sakno dino ko baka amne wan suku no ko ni question doctor nini uklok tabuk tai ko kuma do tabuk thai phinai tipra mo thawo ba thamsani maribo belai hambai norokmo sungmani bagai actually sung ang obono sanamu sungo IPFT ni je demand tipralen separate state pulbaje separate state oro bahai no pulbaje separate state kuno phelai mungkrei demand to sung kuno phelai mungkrei hai hinbo okomo sanamu sungo tabuk sung dubasa ke tong yagoi bobaran logi phane bagi no joto ani tai central executive committee ro phainai sung normal sanamu sungo 2-3 tarik kaisa state conference tongo IPFT ni abo a jaga finalize klainai busuk phainai phaya abo adana sung abon pore saimanai unbana ang confirm abon sanamu sungo dini ani yot IPFT te ang AGS te kebangma president vice president borok phainai ama ke jeng te bo saimana dini aron buri bodolo borok phainai ni ang norong thani sanamu